Okay, kai lawm tuk. Tu bantuk in caan nan ka pek caah ka naule nan dihlak cungah kai lawm timi kha pakhat tak ah vun chimh ka duh. I Bawipa thawng lawng ten a si i atu bantuk te nan cawlcangmi ka hmuh tikah hin Bawipa pakhat tak ah ka thangṭhat i ai telmi nan dihlak zong kan thangṭhat tuk hna. Bawipa ca i zuam chinchin u, Bawipa nih in hmang chin hna seh timi kha pakhatnak ah vun chimh ka duh. Cun hika hin US in a kan telpimi ka u le vialte zong nan cungah kai lawm. US chung kan um nain kan i hmu kho hna lo. Khua khat kan um hmanh ah kan i hmu kho lo. An tuzing ah Bawipa zaangfahnak thawngin hika hmun te ah ka vun in hmuh khawh hna caah kai lawm timi zong kha vun chimh ṭhan ka duh. I kei nan ka theih cia si ko lai i ka min taktak hi Eng Chim Par a si. Kei hi Senthang ka si ve, Senthang Surkhua ka si timi te kha vun chimh ka duh i tampi cu kanmah kong cu ka chim ti lai lo i Pathian bia tu kha kan kal ko lai i te na kan theih dih ko lai ti ka ruah ko i zeikhom siah tuzing ah keimah zong thazaang kai lak ṭhan lai i hika hmun ah a rak rami vialte live in a kan ngaitu vialte zong nih thazaang a thar in la ṭi ṭhan hna usih tiah ka duhmi cu kan dihlak tein James chungta kha a si lai i James pahnihnak hleilinak te kha si kan rel ciami kha si zumhnak le tuahnak kong timi te kha si i pakhat chung tein tuzing ah thazaang lak ṭi dingah ka duh i James a ngan pahnih a hme hleilinak kha si lai ka rel lai i ka u le ka nau hna pakhat khat nih zumhnak ka ngei ti sehlaw cu zumhnak cu a tuahnak nih a langhter ṭung lo ahcun zeidah a ṭhahnem timi te kha tuzing ah a bik in vun ruah ṭi hna usih tiah ka duh. Cu zumhnak nih cun a khamh khawh lai maw? A bana ah hnipuan a herhmi le rawl ei awk a ngei lomi nan unau an um hnga. Cu hna cu i thawh riangmang in Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Lum tein um u law khim tein ei u ti cu an herhmi nan pek ṭung hna lo ahcun zeidah a ṭhahnem? Cu bantuk te cun zumhnak zong cu a si ve. Tuahnak zeihmanh a chuahter lo ahcun a thimi thil a si ko timi te kha mah James chungta te kha tuzing ah thazaang lak ṭi hna usih tiah ka duhmi a si. I zumhnak kong te ha tlawmpal te zeitindah aa zumtu kanmah tu kan chan chungah zeitindah Pathian kan zumh khawh lai i zeitindah Pathian le a fek tein kan dir khawh lai timi te hi tuzing ah nan sinah thazaang pek ka duhmi si. I a caan caan ah cun hika hmun zongah kan ti tawn i zumhnak kan ti tikah Pathian hi um taktak maw timi hi mi tampi nih biahalnak a um. Macun kan Laimi chung kan nau le tete tu ka fale te hna zong nih hin ka fanu tu Priscilla kum ruk a simi zong nih a ka ti tawn i thla kan cam lai kan ti tikah khin thlacam chungkhar kan thawk lai kan ti tikah lente hna ai celh ṭha te um lo ka ti lai cu makha tikah ka fa ma ti khi thlacam lio um phung salo Bawipa nih a kan hmu tuk aw Bawipa hmai ah ma ti khin um phung salo ka ti tikah khin zia ka nu Bawipa cu ka hmuh ṭung lo kha ka dah um ti khin a ka ti tawn ni ka fa Bawipa na hmuh khawh lo ruangah a um lo ti si lo tuk aw Bawipa a um ko kan hmuh khawh lo ti khan ka chimh tawn i amah lawng si lo Laimi kan fale tampi zong kanmah cio zong a caan caan ah cun kan tawnmi thil ruangah kan innchungkhar i tawn kan duh lomi kan tawn ruangah zawtfahnak a phunphun kan ton ruangah a caan caan ah cun Pathian hi um lo hlah maw timi hi a caan caan ah kan ruah caan hi tampi a um. Asinatein chim ka duhmi cu kan biakmi Pathian hi a um ko, zungzal in a hmunmi Pathian, biak awk a tlakmi Pathian a si ko. Cucaah zeitik hmanh ah kan thazaang der hlah usih. Bawipa a um lo timi hi ruah hrimhrim hna hlah usih. A nungmi Pathian a um hrimhrim ko. Cucaah zeitik hmanh ah lungdong lo tein hi kan biakmi Pathian hi kan thih tiang amah he kan i tawn hlan lo chung te hi zumh awk tlak tein amah hi bia ko hna usih, thangṭhat ko hna usih, thangṭhat awk a tlakmi kan Pathian a si timi te hi tuzing zongah vun chimh ka duh. Cun minung hi kan i dang cio i zeitindah Pathian hi kan biak khawh lai, zeitindah kan zumh khawh lai. A caan caan ah cun Pathian kan zumh ko, Pathian hi a um ko tiah kan ruah caan zong tampi a um. Sihmanhsehlaw caan tampi ahcun a kan kaltak ṭhan. I cheukhat kan nunnak ah kan harsa caan ah Bawipa hi a um ko rua tiah kan ti. Bawipa hi kan fuh i kan sining a vun tlamtling i kan tlamtlin caan ah hin Bawipa vun kawl ṭhan khi a har taktakmi si. Kan tlamtlin ah hin cu Bawipa kan herh lo phun te kan um i thlacam zong kan daithlang. Cun zeikatiah Pathian thangṭhat zong hi kan daithlang. Chawleva lei zong kan tlamtlin caan ah, kan ngan a dam caan ah, hlawh kan tlin caan ah hin Pathian thangṭhat hi caan tampi kan daithlan caan a um. Sihmanhsehlaw kan zawt caan, kan tlamtlin lo caan, kan si a fak caan, Kha bantuk ah khin Pathian hi kan i fuih ngai te. Cucaah chimh ka duhmi cu dawtmi le nau hna, zei bantuk thil kan tawn zongah, kan dam zongah, kan si a fak zongah, kan rum zongah, zei bantuk dirhmun kan phan zongah, zeitik hmanh ah Bawipa kan fuhnak hi i thlen hna hlah usih timi hi tuzing ah thazaang pek kan duh hna. Cu nih Pathian bia pakhat chungah Dania chungah zeidah kan hmuh ti si si ahcun kan theih ciami kong le lam a si. Dania chung i Nebuchadnezzar kong te hi tuzing ah thazaang pek ka duh. Nebuchadnezzar cu amah chan ah hin siangpahrang vialte lakah siangpahrang a si. A ṭhawng, a lianngan, a rum taktak. Khi lio caan ah Judah mi siangpahrang a si i Israel mi vialte kha an uk hna, sal ah an lak hna tikah kha lio ah Daniel ai tel, Shadrach, Meshach, Abednego ai tel. Khi lio te ah zeidah thazaang pek ka duh ti si si ahcun voikhat cu kan theih ciami si mang a manh tikah cu a mang nih cun a nunnak ah hin fakpin rian a ṭuan. Natin zei kong dah ka manh i zeidah a sullam a si hnga timi kha ai fiang bak lo. Cucaah a lung sivang in a um i ka mang hi pakhat khat a si ko, a sawhsawh a si lo timi kha ai theih. Cucaah a miphun hawi vialte hna chung i mifim mithiam vialte a auh dih hna. Camh a thiammi pawl si hna seh, mifim ai chiahmi vialte hna ka auh dih. Zeidah ka mang a si i cu ka mang a sullam zong cu ka chim u tiah a auh hna. Cu tikah ahohmanh nih an chim kho lo. An tim cu Bawipa, na mang tal hi kan chim kho law a sullam hi kan i chimh khawh lai ti an ti tikah a si a vang tuk cang. Pakhat khat a si ko timi kha ai fiang cak a si a vang tuk cang. Cucaah hihi nan ka chimh khawh lo si sia kan thah dih hna lai tiah nawlbia a chuah cu lio caan te Daniel nih khan khakha namah an chimh khotu ding cu Pathian lawnglawng a si cu can ka pe rih ko tiah a ti i can zeimaw chungah Daniel nih Pathian hi can a lak i cuti cu Pathian nih a mang vialte le a sullam vialte kha Pathian nih a pek i a fian dih tikah Nebuchadnezzar sinah a kal ṭhan i cuticun mang a sullam le a mang zeidah na manh timi kha Nebuchadnezzar fiang tein a chim tikah Nebuchadnezzar nih a timi cu aw ha bantuk Pathian hi Pathian dang an um lo cucu Pathian cu biak awk a tlakmi Pathian bak a si amah bantuk Pathian an um lo timi bak kha amah ka bak nih a chim i amah bak nih Daniel zong kha a thangṭhat i Daniel hi biak a phumi bak a si tiah biak hmanh kha ai tim timi kha Pathian bia chungah kan hmuh. Cuticun a um ṭhan i tlawmpal ah suimilam a nganpi a ser ṭhan i biak dih u tiah a ti ṭhan hna i cutin an biak lomi Shadrach, Meshach, Abednego kha an um ṭhan. Cu chungah cun an biak lo tikah anmah nawlbia ning te meiphu chungah paih ding an si. Cun meiphu chungah paih ding an si tikah a hal hna nan biak lai lo maw ti khan a ti hna tikah kan biak bak lai lo ti khan an ti i cuti cun a si ahcun a thinhunnak a lin tuk caah khan a thin a hung tuk keimah siangpahrang an kan upat lo tiah a ti i cuti cun meiphu hmanh kha pasarih in karhter ding in khan a fial hna i cuti cun meiphu chungah khumh hna u tiah a ti hna i meiphu chungah cun a taktak tein an khumh hna nain Pathian nih a ven hna i cuti cun meiphu chungin cu mei arh chungin khan an chuah hna tikah Cu siangpahrang pa nih aw ha bantuk Pathian hi vawlei cungah a um lo. Biak awk a tlakmi bak a si. Cucaah amah bantuk anmah bantuk Pathian hi ahohmanh nih sersiam hlah u. A sersiammi paohpaoh nih hrawh nan si lai i thah nan si lai ti tiangin nawlbia a chuah. Cu tluk in Pathian kutcak ṭhawnnak kha a hmuh. Hi meiphu chung an um lio hrimhrim ah khan ziah vanmi nih an umpi nih an mit bakin a hmuh. Minung pathum an si ko mi pali an simi zong amah a mit bakin a hmuh i amah a ka bakin aw kha bantuk Pathian hi hohmanh a um lo. Cucaah ka ram miphun vialte hna amah Pathian anmah Pathian hi sersiat hlah u. A sersiatmi paohpaoh dantatnak nan in lai ti tiang in amah hmual le ka bak nih Pathian zeitluk in dah a lianngan, zeitluk in dah kan Pathian thil a ti khawhnak vialte kha a ka zong nih a chim, a hmual le ka zong nih a chim i a mit hrimhrim zong nih a hmuh. Natein cu lio caan ah cu siangpahrang pa cu mirum a si i a min a thang tuk tikah chikkhat te cu Pathian kutcak ṭhawnnak a hmu ko nain a zungzal in Bawipa ai bochan kho lo. A rumnak nih Bawipa a kaltak ṭhan. A minthannak nih Bawipa ai bochan kho lo. Bawipa tu kha bochan loin a rumnak ai bochan i a minthannak ai bochan i cuticun a thil ti khawhnak kha ai bochan. Sinatein Bawipa nih hihi ahodah ka si timi ka thei seh tiah a ti i a chimh ṭhan. Voikhat cu mang a manh ṭhan tikah a mang nih cun a si a vangter ṭhan. Cuticun Daniel cu a auh ṭhan i Daniel nih a mang sullam vialte a chimh ṭhan tikah Daniel nih a timi cu Bawipa hi na mang hi hihi nangmah caah si hlah sehlaw cu ka hei duh hnga tiah Daniel nih a chim. Daniel nih a timi cu Bawipa hi vialte hi na cungah a tlung ding dakaw a si. Hi minung sin i ṭhawl na si lai i kum sarih chung saram bantuk in na um lai i. Cun na lung a rak fim lai i sertu Pathian ahodah Pathian nih a si tiah na vun hngalh i na lung a vun fim ni in sin minung sin in lak ṭhan na si te lai timi a chim i sinatein hi chung in luat na duh a si si ahcun Bawipa mi sifak kha bawmh hna law ṭhatnak kha tuah law cuticun luatnak na hmuh ko lai tiah Daniel nih siangpahrang pa cu dawtnak le zaangfahnak tein a chim. A chim le cangka ahcun keimah ka ruahnak ahcun a ṭih ṭheo lai tiah ka ruah. Minung sin i ṭhawl a si lai dingmi ai fiang cang. Cun a ton hnga dingmi vialte a theih cang tikah minung sinak in chikkhat te cu a ṭih lai i ṭhatnak a tuah ṭheo lai tiah ka ruah i misifak tete zong a bawmh lai amah le si khawh tawk tein ai zuam ko lai tiah ka ruah. Nain cu siangpahrang pa cu kum khat te lawng a khan. Kum khat te lawng a khan i thla 12 a vun phan le cangka in cun amah a lung sinak kha a vun puang ṭhan cang. A vun dir ciammam i, "Aw, Babilon pi hi aho dah a ser? Keimah nih ka sermi a si lo maw? Hihi ahodah ka si?" timi bak kha amah le mah kha a vun i cua ṭhan i aman ah a vun um ṭhan i, "Aw, hi vialte hi keimah nih ka sermi a si lo maw? Ram vialte keimah nih ka sermi a si lo maw?" tiah amah le mah bak kha a vun i thangṭhat i thangpi a vun au tikah cu ni bak ah Pathian bia a ra i cu ni thawk in a chungah a minung a ruahnak vialte kha a tlau dih i saram lungput a ngei i saram bantuk tein cu ni thawk tein minung sin ṭhawl a si i saram bantuk in ram ah a um i ramsa a ei timi kha Pathian bia chungah kan hmuh. Bawipa nih a kum a tlan a vut tlin ni bakin kum sarih a tlin ni bakin Bawipa sinah a rak i mir ṭhan i Bawipa cu ahodah a si timi a vun i fian ni in sin Bawipa hmaiah a kun ṭhan timi kha kan theih ciami Pathian bia si. Khi chung te ah zeidah thazaang pek ka duh ti si si ahcun zeidah kan cawng lai, zeitindah kan nun kan nih zong kan i sersiam lai ti point ka duh ti si si ahcun a pakhatnak bik ah zeidah si ti si si ahcun van zoh hmanh u law nangmah le keimah zong kan si ve. Pathian hi zeitluk in ah thil a ti khomi a si i zeitluk in ah kan Pathian hi a lian a ngan. Sertu Pathian a si timi hi kan theih ciami a si. Cun hi Pathian bia chung zongah Baibal ca chung zongah Biakam Hlun chung zongah zeitluk in dah Pathian nih hin thil a rak tuah Israel mi pawl hna zong khi zeitin a rak hruai hna. Tahchunhnak ah rili sen a tanpiak hna. Minung nih tuah khawh lomi thil tampi a tuahmi Pathian bia chungah kan hmuh. Sunday school zongah a kan cawnpiak kanmah le kan umnak hmun cio te cu kanmah cio kan study hna. Pathian hi ahodah a si? Zei bantuk thil a ti khawhmi dah a si timi hi kan theih ciomi a si. Rawl um lo caan zongah mana in a cawm hna i khuaruahhar in a phunphun in Bawipa nih a rak hruai hna timi hi Pathian bia chungah tampi kan hmuh. Cun nangmah le keimah kan nunnak hrimhrim zong in kan tehmi tampi a um. A caancaan ah minung nih tuah khawh lomi Bawipa nih a kan tuahpiakmi zong kanmah chung hrimhrim ah tete tampi kan tonmi a um i cun a zawmi hna cancer a zawmi hna zong siseh minung nih doctor nih dam khawh ti lomi zong Bawipa kutcak ṭhawnnak ruangah a damtermi na mit hrimhrim in na hmuhmi zong tampi a um i na hna in na theihmi zong tampi a um ko. Sihmanhsehlaw a caancaan ahcun zeitluk in cu Pathian cu a sunlawi i zeitluk in Pathian hi thil a ti khawhmi a si. Kan Pathian hi zei bantuk dah a si timi hi kan theih ko, kan hna in kan theih, kan mit in kan hmuh ko nain a caancaan ahcun biak awk tlun kan biak kho lo, thangṭhat awk tlun kan thangṭhat kho lo. Ahodah Pathian hi a si tiah patak in zumhnak taktak in kan zumh ngam taktak lo. A caancaan ah kan nunnak ah harnak a tawn caan ah ah Pathian hi um men lai lo tiah kan ruah caan hi tampi um. Cucaah Pathian hi zakhat ah zakhat kan zumh ngam taktak lo. Cucaah tuzing ah thazaang pek kan duh ko hna. Kan biakmi Pathian hi kan mit in kan hmuh, Baibal ca chung in kan hmuhmi lawng si lo, a tak hrimhrim in kan sinah a um ko. Hallelujah! A hlan i a rak tuahmi vialte zong a tuah a tuah ṭhan khotu kan Pathian a si. Hallelujah! Cucaah na thazaang der hrim hlah. Bawipa hi zumh awk tlak te i tlaih zungzal ko. Zeitik hmanh ah zei bantuk harnak na ton caan ah auminnak na nunnak ah a um zongah teinak, rumnak le a phunphun in na nunnak ah a um zongah hin zeitik hmanh ah hi na tlaih peng na Pathian hi i thleng hlah, fek tein i tlaih peng ko timi hi thazaang pek kan duh ko. Cucaah hin a caancaan ah atu kan sining le bang ahcun kan ram harsa ruangah a caan ahcun Bawipa hi a um ti maw? Bawipa nih ziah a kan zoh lo maw? Bawipa nih a kan umpi hnga lo maw? Ziah Bawipa nih teinak a kan pek lai lo maw? Timi hi kan i ruahchan tluk in Bawipa nih rian a ṭuan lo tikah a caan ahcun kan lungdong a fawi te. Cu lawng si loin rumnak kan ngeih tikah ram thumnak kan phan, kan tlam a tling, kan fale zong an tlam a tlin, ei le din zong in kan tlam a tlin, zeizong vialte kan tlam a tling i kan ṭuan ahcun kan hmuh kanmah le tawk tein kan rum tiin a caan ahcun Bawipa kan herh ti lo tiah a ruahmi zong tampi kan um cang. Dawtmi le nau hna, thazaang pek kan duh ko hna. Zeitluk in na si a fak zongah, zeitluk in na rum zongah, zeitluk in na tlamtlin lo zongah, zeitluk in na tlam a tlin zongah, na biakmi Pathian hi zeitik hmanh ah na zumhnak hi i thlen hrimhrim hlah. Na thazaang a der tik i Bawipa nai bochan bantuk tein na tlamtlin zong ah Bawipa i bochan ko timi thazaang pek kan duh ko. Na hlawh a tlin caan i Bawipa kai lawm na ti bantuk tein na hlawh a tlin lo caan zongah Bawipa kai lawm nangmah thawng a si timi te hi Bawipa i lawm peng ko hna usih. Kan tawnmi chung in zeitik hmanh ah Bawipa kan i bochannak hi i thlen hna hlah usih timi thazaang pek kan duh ko hna. A caan caan ahcun Bawipa kan i bochan, Bawipa kan ṭih ko, Bawipa kan duh ko tiah kan rak ti lio caan ah hin chunglei maruh taktak tein Bawipa kan i bochan lo hin caan tampi a rak um. Cucaah tunai kan rak rel bantuk tein Bawipa kan bochan, Bawipa kan duh, Bawipa kan zumh kan ti si si ahcun tuahnak bak in langhter seh tiah hika James chung nih a kan cawnpiak bantukin kan hmur le ka lawng in Bawipa kai bochan, Bawipa ka duh ti lawng si loin kan nun hrimhrim i hin zumh awk a tlakmi zumtu si hna usih timi thazaang pek kan duh hna. Zeiruangah atu chan kan chan ah hin zumtu in zumh awk tlak si a rak har taktak cang si. Zeiruangah ti cun a ṭhanchomi ram ah kan um, cun ai thlengmi chan ah kan um tikah hin zumh awk tlakmi si a rak har tuk cang. Zeiruangah ti si zumh awk tlak lomi an tam tuk cang i kan pawngkam zong ah hi Pathian a bia lomi zong hi tampi an rak um cang. A hlan ahcun Laitlang hna kan rak um lio ahcun kan dihlak te zumtu kan rak si i Pathian kan biak cio, biakinn ah kan kal cio, Pathian kan thangṭhat cio, aw Bawipa lo cun a si kho lo timi kan rak hmuh cio i cucaah zumh awk tlak simi khi mah tluk in zei ka ti lai, a har lo ka ti lai cu ti kan dihlak te zumtu kan rak si caah. Nain atu ah kan i ṭhek dih cang caah kan pawngkam ah zum lotu an tam tuk cang. Pathian zei i a rel lomi an tam tuk cang. A ṭhanchonak ram ah kan phan cio, kan Kawlram hmanh hi a ṭhangcho tuk cang. A hlan bantuk kan si a fak ti lo, duhsah duhsah te kan tlam a tling cang. Atu kanmah hika US zong ah si, cun ram thumnak a phan vialte hna zong kan si dih. Kan tlam a tling, kan pawngkam ah zum lotu tampi an um tikah kanmah zong cu nun cu cawn sual a fawi te. Bawipa hmai ah zumh awk tlak lo tin nun sual khi a fawi te. Zei paoh te sualnak tuah khi va tuah ve khi a fawi tuk. Atu rianṭuan ciomi kan si tikah ah mi nih a kan hmu lem lai lo, mi nih a kan theih lem lai lo tiin zumh awk tlak lo tein nun te khi a rak fawi tuk chikkhat te khi si. Voikhat te na tuah si si ahcun voi hnih voi thum tuah cu a fawi tuk cang. Cucaah Pathian hmai ah minung hmai ah zumtu kan si bantuk tein zumh zei ka ti lai zumh awk tlak lo tein um khi a rak fawi tuk cang. Cu chung te ah cu chan ah a nungmi kan si caah kan umnak hmun cio te ah Bawipa nih zumh awk tlak tikah um ding ah Bawipa nih a kan duh piak. Hallelujah. Cucaah khoika na um paoh ah hin zumh awk tlak te rak um ko. Na pawng na kam ah zeitluk in zum lotu an tam zongah zeitluk in zumtu zumh awk tlak lo an um zongah nangmah cu Bawipa nih na thih tiang zumh awk tlak tein um an duh ko. Hallelujah. Cucaah zumh awk tlak te rak um ko. Zei bantuk dirhmun na si zongah zei bantuk na ton zongah zeitik hmanh ah hnu lei ah rak kir hrimhrim hlah. Zumh awk tlak te rak um zungzal ko timi thazaang pek kan duh. I nai zongah khan kum thar a vun si i Christmas ni zongah khan live in tlawmpal te Pathian bia ka thlahmi te a um i cu chung te pakhat te ka van lak ṭhan lai. Cucu zeidah a si ti si si ahcun kan theih ciami a si i Mary le Joseph an tuanbia te kha makhat chung te pakhat te vun lak ṭhan ka duh i kan theih ciami a si. Zeidah a si? Pathian nih Mary cu kha nau na pawi lai i fapa na hrin lai i Jesuh na pawi lai ti a vun chimh lio te ah khi lio caan te i Mary a nunnak ah kan nangmah kha vun si ve hmanh. Minung sinak in kan ruah kan cohlan kho lai maw? Keimah sining law ka cohlan ve kho lai maw? Zeiruang ah ti si si ahcun kha a dawt tukmi he Joseph he i um ding a si. Makhakha ah khan nau a pawi cang lai tikah minung sinak in aw hi nau ka pawi lai i Joseph nih a ka kalter a ka kaltak khawh timi fiang tein ai theih ko. Joseph nih hin duh lo in kaltak khawh a si. Kan duh ti lo, kan ṭhit kho ti lo timi kaltak khawh a si. I nuhmei dirhmun phan khawh a si. Single mom dirhmun phan khawh a si. Pa ngeih loin fa ngei i tikhin um thai khawh a si i mi nih zawmhtai tampi ton khawh a si. Nain Bawipa nih Thiang Thlarau thawng a si lai i Bawipa caah a si lai timi fiang tein vanmi nih an chim tikah aw Bawipa kei na sal santlai lo ka si Bawipa na duh ning si ko seh tiah Mary nih zeikhom si ah tiah amah lei kap in ai sung hnga dingmi vialte kha pakhat hmanh ruah lo Bawipa nangmah nawl si ko seh tiah Bawipa bia kha a cohlan timi kan hmuh. Cu nih cun a taktak tein Joseph a nunnak ah a taktak te a rak si ve. Joseph nih cu thong cu a theih tikah a ṭha a ti i Mary cu ka kal tak lai, ka ṭhit lai lo tiah ai tim bak ve ko. Mah tikah vanmi nih Joseph na kal tak lai lo tiah a chim tikah Joseph zong nih aw Bawipa tiah a ti i Bawipa nawl kha yes a ti i cuti a cohlan ṭhan. Cu a cohlan tikah a fawi maw ti cu a fawimi a si lo. Kan Pathian bia chung kan hmuh ciami si tampi ka chim ti lai lo i kum khat chung a zohkhen cu Jesuh naute vawlei ah a rak hrin hlan lo chung ṭha tein a zohkhen. A u bantukin a zohkhen. Jesuh Khrih a chuah hlan lo chung nu le va umṭi a ngah lo. Lungua nu le va an um lo. A u bantukin a zohkhen, a nu bantukin a zohkhen. Ai zuam ve, a nunnak a pek ve. Jesuh Khrih a chuah hnu zong kan theih ciami si kha. A nu zong a zohkhen, Jesuh zong a zohkhen i cuticun Herod siangpahrang pa nih ka thah hna lai ti a phunphun in khuakhat hnu khuakhat an i ṭhial i cuticun harnak tampi an in. Cun a donghnak bik ah zeidah a si kan ti sisi ahcun Luka chungah kan hmuh ciami a si. Luka chungah zeidah a si ti sisi ahcun Jesuh cu ni 40 a vun tlin le cangka in biakinn chungah vun rapi i atu kanmah chan sisi ahcun nau kan ngeih paohpaoh ah zarhkhat si maw zarhhnih si maw an tlin bakin biakinn kan kal hna kan pastor te nih thlacamnak kan tuah. Cu ve bantukin Pathian nih biakamnak a rak pekmi hna si i biakam hlun chungah ni 40 pa a simi paohpaoh ni 40 an tlin bakin biakinn ah nan rak rapi lai i cuticun tu nan rak keng lai timi kha Pathian bia a rak um. Cuticun tu a rak keng kho lomi nih laileng maw ṭhuro maw nan rak keng lai timi kha Pathian nih nawl a rak pekmi hna a um. Cu Jesuh Khrih cu ni 40 a vun tlin tikah cu Mary le Joseph nih khan biakinn chung an rak rapi tikah zeidah an rak keng ti si si ahcun laileng an rak keng timi kha Pathian bia chungah kan hmuh. Cu nih a langhtermi cu Mary le Joseph a rummi an rak si bak lo timi hi hika hmun ah fiang tein a langhter. A rummi rak si hna sehlaw, a tlamtlingmi rak si hna sehlaw, laileng rak keng loin tuuno an rak keng lai, raithawinak an rak keng lai timi Pathian bia chungah a fiang tein kan hmuhmi si. Cu nih a langhtermi zeidah a si? Jesuh Khrih a rak chuah lioah Mary le Joseph in zeitluk in an rak harsa, zeitluk in an rak sifak timi fiang tein kan hmuh. Cu lawng si lo, anmah pahnih nih zeitluk in Jesuh Khrih ca an rak pek ve, zeitluk in Jesuh Khrih ca an rak temtuar ve. Mary zong nih a ningzahnak vialte kha Bawipa ca a pek. Hallelujah! A ningzahnak vialte zeizong khom a si ah Bawipa caah tiah a sining vialte Bawipa ai pe. Cu ve bantuk Joseph zong cu ve ṭhiamṭhiam a si. Joseph nih a sining vialte, a thazaang vialte Bawipa caah ai pe ve. Hallelujah. Cucu kan caah Bawipa nih a kan timhpiakmi ve a si. Zeitluk in sifah an inn zongah Jesuh Khrih a chuah lio a sifah an inn i amah a sin raithawinak hmanh ah tu hmanh rak keng khawh hlah hmanh sehlaw an i fiang tukmi cu kan kut chungah Bawipa a um timi an i fiang tuk. Hallelujah! An kut chungah ahodah a um ti ai fiang tuk. An kut chungah Jesuh naute a um caah zei bantuk in harsatnak an in zongah zeitluk in sifak an in zongah Bawipa ah an i lawm. Hallelujah! Cucu zumhnak taktak, cu zumhnak cu tuahsernak a lang taktakmi zumhnak a si. Cucaah nangmah le keimah zong cu in Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. Zumhnak kan ti tikah a taktak tein tuahsernak ah kan langhter ve maw? Na umnak hmun te ah na tuahsernak in na langhter ve maw timi hi tuzing ah thazaang pek kan duh ko. Cucaah atu bantuk tein kan cawl kan cangnak ah hika kan nau le tete zong nifatin te Bawipa cah nan i pe i nan cawlcanghnak men zong hi Bawipa nan zumhnak i nan tuahsernak pakhatnak a langh vemi a si. Cu ve bantukin zumtu kan nunnak tampi zongah kanmah cio zong Bawipa kan zumh, Bawipa biak awk a tlakmi Pathian a si, thangṭhat awk a tlakmi Pathian si tiah kan hmurka in chimh si loin nifatin te kan nunnak ah kan lifestyle ah nifatin te zingka na tho zan i tiang ah hin zumh awk tlak tein na nung ve maw? Cucaah Bawipa nih zumh awk tlak tein um ve dingah Bawipa nih a kan duhpiak. Hallelujah. Mary le Joseph nih cu an i fiang tuk. Zeitluk in a nunnak ah harsatnak tong ko hna hmanh seh, sifahnak tong ko hmanh seh law, an kut chungah ahodah um ti an i fiang tuk caah zei bantuk zei bantuk an nunnak ah ton zong an ngamh. Khuakhat hnu khuakhat ṭhial zong an ngamh. Sifak inn zong an ngamh. Ningzak inn zong an ngamh ko. Cucu zeiruang ah a si? An kut chungah ahodah um timi an i fiang tuk. An kut chungah Jesuh a um ti an i fiang tuk. Cu ve bantuk in nang le kei zong kan nunnak ah hin zumtu kan ram thluan ah hin na kut chungah na chungah Jesuh a um ko. Na pawng te ah Jesuh a um ko. Na chungah Jesuh a um ko. Jesuh nih an umpi ko tiah kan i fiang a si si ahcun kan nunnak ah a caan ah a si kho lo tiah kan ruahmi zong aw ka sinah Bawipa pe um ko cu timi ruahnak te nih kan nunnak ah thazaang a kan pek ṭhan i Bawipa caah zumh awk tlakmi dirhmun i zuam chinchin duhnak lungthin thazaang a kan pek. Hallelujah. Cucu Thiang Thlarau thawn a si i Jesuh kan sinah a um ko, Thiang Thlarau kan sinah a um ko tiah kan hun i fiang tikah hin minung lei kap in a si kho lo tiah kan rak ruahmi zong kha Bawipa nih thazaang a kan pek ṭhan i amah caah zumh awk tlak tein um khawhnak thazaang kha amah lila nih a kan pek ṭhan. Hallelujah. Cucaah na tha chia hrimhrim hlah. Zeitik hmanh ah na thazaang rak der hrim hlah. Na sinah Jesuh a um ko. Na pawng te ah Jesuh a um ko. A caan ah oh Bawipa Bawipa caah kai pemi, Bawipa caah ka ṭuanmi a lak a si rua. Hohmanh nih an ka thei lo. Bawipa zong nih a ka thei hnga maw? Hi ka ṭuanmi pakpalawng a si ko rua tiah nai ruah lio caan zongah na sinah Jesuh a um ko. Bawipa nih i zuam chinchin ko ka fa tiah thazaang an pek zungzal ko timi te hi tuzing ah nan sinah thazaang pek kan duh ko hna. Cucaah kan nunnak ah hin Nebuchadnezzar bantuk tein zeitluk in kan ka in kan chim lengmang, kan hmurka zong kan chim i kan mit zong nih a hmuh i kan pawngkam zong nih kan hmuh komi Pathian hi zumh awk tlak a si ko, biak tlak a si ko tiah kan chimh kan theih ko nain kan mit zong nih a hmuh ko nain Nebuchadnezzar bantuk tein rumnak ruangah maw, vawlei nuamhnak ruangah maw, keimah timi lungput ruangah Bawipa a kaltakmi si loin Mary le Joseph bantuk tein nifatin te kan nunnak ah ka kut chungah Bawipa a um ko tiin zumh awk tlak tein kan nunnak ah zei bantuk hmanh tong ko hmanh usih law zumh awk tlak tein a nungmi si ko hna usih timi thazaang pek kan duh hna. Cucaah tunai kan rak relmi James chung kan hmuh bantuk tein zumhnak cu tuahnak ah lang seh tiah a ti bantuk tein kan pawngkam ah kan hawi kan kawm hna nih tahchunhnak ah na pawng na kam ah mi tampi sifak an um cun atu kan ram le miphun kan theih ciami si. Sifak tampi an um, rawl ei ngei lomi tampi an um, kan ram miphun harsa in a ummi tampi an um i khi hna vialte kan hmuh i Bawipa kan i bochan, Bawipa kan zumh tiah kan ti i cu hna vialte kan hmuh komi kan theih komi kha ka thla kan i campiak, lum te rak um ko u, khim te rak ei ko tiah ti riangmang in kanmah tuahsernak pakhat mah ai tel ve lo i kanmah le chuahmi pakhat mah ai tel lo ahcun cucu zumhnak taktak a si lo tiah Cem nih a kan cawnpiak bantuk tein kannih cio zong kan umnak hmun te ah zumh awk tlakmi si hna usih law Bawipa nih a kan fialmi rian hi fek tein ṭuan ko hna usih law Bawipa nih kha na pawngkam i ummi hna rawl a ṭanmi hna va pekchan hna rawl va dah hna a kan ti si si ahcun siang ngai tein Bawipa ca i pe ve ko hna usih law kan thazaang zong kha Bawipa caah tiah i pe ve i zuam ve ti na caan zong siseh na thazaang zong Bawipa nih kha tuan ve tiah a kan fial tikah hin zumh awk tlak in lungtho ten Bawipa ca i pe ve ko hna usih law ṭuan ve ko hna usih. Atu bantuk tein a rak ṭuan cangmi zong nih fek ten ṭuan chinchin hna usih law i zuam chinchin hna usih law cuticun a ṭuan rih lomi le ai zuam rih lomi hna zong nih a thar in thazaang i la hna usih law Bawipa caah tiah Bawipa ka zumh ka timi hi ka hmur le ka lawng si ti loin ziah Bawipa nih khuaruahhar kutcak ṭhawnnak a tuahmi vialte a bia chung kan hmuh i atu kanmah chan kan hmuhmi le kan tuahmi vialte hi ziah a taktak tein tiah Bawipa i bochan ṭhan hna usih law Bawipa nangmah caah zumh awk tlak tein ka hmur le ka ka lawng si ti loin keimah hrimhrim ka thazaang ka chuah ve lai i keimah hrimhrim ka nun kai pe ve lai i ka si khawh tawk te ka umnak hmun te ah Bawipa nangmah ca kai pe ve ko lai tiah a thar in Bawipa i pe ṭhan ko hna usih. Mary le Joseph bantuk tein kan nunnak ah harnak kan tawn caan a um lai, ningzah kan tawn caan a um lai, mi nih a kan soisel caan a um lai, mi nih thang a kan chiat caan a um lai, kan re thei caan a um lai, hawinak in kan re a thei khun caan a um lai. Sihmanhsehlaw hawinak in atu ka chim bantuk te hawinak in kan si a fak caan zong tampi um ko lai. Tawn kan duh lomi zong kan tawn caan tampi um ko lai. Sihmanhsehlaw ahodah na kut chungah a um, ahodah na sinah a um timi hi tuzing ah i fiang ṭhan law zumh awk tlak tein thazaang chuah ṭhan hna usih law zumh awk tlak tein kan thih tiang Bawipa ca nung ve ko hna usih. Kan tuahsernak in kan zumhnak in langhter ve hna usih law kan nunzia in Bawipa caah hin zumh awk tlak tein um ve ko hna usih timi hi tuzing ah nan sinah thazaang pek kan duh ko hna. Keimah zong cucu Cu nun te nih thazaang a ka pek i keimah le keimah thazaang kai lak ṭhan pengmi a si caah hika hmun ah a rak kan ngaimi ka nau le vialte, ka nu le ka pa le vialte sin hna seh, online kan ngaitu vialte hna zong nih a thar in thazaang i lak ṭhan hna usih law kan sinah Jesuh a um ko. Thiang Thlarau nih a kan umpi ko, kanmah lawng kan si hrim lo. Cucaah Bawipa caah hin i pe chinchin ko hna usih law Bawipa caah zumh awk tlak tein um chinchin ko hna usih. Vawlei rumnak, vawlei nuamhnak nih hin Bawipa he kan ṭhen hrimhrim hlah seh. Paul nih a ti cang, vawlei nuamhnak vialte nih Bawipa dawtnak he a ka ṭhen kho hrimhrim lai lo. Ka si a fak zongah, ka rum zongah, zawtnak ka ton zongah, ka dam zongah, Bawipa a dawtnak nih zeihmanh a ka ṭhen kho lai lo tiah Paul nih ai fiang tuk i zumh awk tlak tein a thih tiang Bawipa ca ai pe bantuk tein hika hmun ah zumtu vialte kannih cio zong kan umnak i dang ko hmanh hna usih, kan rian i dang ko hna hmanh usih, kan umnak hmun tein kan thih tiang zumh awk tlak tein Bawipa ai bochan i Bawipa a zumh i a tak tein kan nunnak ah cu kan zumhnak cu a tuahmi zumtu kan si khawh nakhnga ding caah hin i zuam chinchin ko hna usih timi te hi tuzing ah nan sinah thazaang pek ka duhmi si. Nan umnak hmun cio ah Bawipa nih lam in hruai hna seh law thazaang rak la chinchin u law zumh awk tlak tein rak nung chinchin ko u timi te kha hika hmun te vun chimh ka duh. A ngaitu vialte nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh law kan umnak hmun cio, kan umnak ram cio ah Bawipa caah zumh awk tlak tein nung chinchin ko hna usih timi tein ka bia ka donghter. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Ka lawm tuk. Amen.